Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 5 tarík March 2021, añí Nur Habualong, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Mandalay cóorot ónora dekódde yíanor mazé fañssán plane beca beci dase gúri gariyóre bom maredde héndilla dahá zar kissú kissú zagar mazé, ar kissú aijjó gangot maredde. Mani ki aijjó mura faraiyé maredde héndilla, manúic mujjé de héndilla hóbor fa no za. Mogor decóitta yó hoódde ki yíane marer, e fañs uáne marer enkor. Kissú icára yó dahádde asé, yíane marer, uáne marer en hoiyóre filhal. Koumor uore, Mog koumor uore dhoóñr azab, Borma koumor uore dhoóñr azab, kiyólla bec maincór hók ezzone dóriyóre nuksan gorédde, hé hísabe buzá za. Duniyai aijjó yíanore crime against humanity gólibou de héndilla no mane. Zeddúrot asé, yían manúic moranor enkor ar esbator beci zorurot enkor. Bormar mazé icca mare Wen Teng hodunore maijjé de yíanolla WHO ttí dase beca beci guzara guzuri gorér. Icca mare Wen Teng híine ziín niki híin noiya boinné de enkor. Uggúare matá sai bari mariyóre matar moribó né basibó ótudda nái, lekin aró duwa uggúare bondukor bamor bari mari beca beci nuksan goijjé de asé yó. Video ónora deikkó dibo, hás goríyore héndilla cizottí musolman zará asó basi tákonnan behétor beci. Kiyólla musolmanore bec maribó kafer de hétalla. Zodi se oinno koum óito, uggúa ítarar koumore ítara marile buzá zaito. Ziín morer hí musolman. Mandalay cóoror mazé ziín marer, ze zagar mazé beci attack gorer musolmanor mosjid madrasar mazé hás goríyore. Tóile yar bade no nizor musolman ziín asé híin beggúnottí basi tákonnan beci zorurot asé. Allah beggúnore basai rakók. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.